Азьланьтӥськомы Свети дорын кунояськонмес. Толшоре эшшо одӥг юбилейзэ пусйиз тодмо кылбурчи, дышетӥсь, Шаркан ёросысь Петуньки школаысь дышетӥсь Владимир Котков. Солэн юбилеезлы сӥзьыса школаын бадӟым фестиваль ортчиз. Отын кылбурчилэсь, крезьгурчилэсь, юбилярлэсь, одӥг кылын вераса, кырӟанъёссэ, кылбуръёссэ быдэстӥзы, вал ӧтем куноос но. Кыӵе малпанъёсын улэ Владимир Васильевич туннэ? Кыӵе дунъет сётэ лэсьтэм ужъёсызлы, кыӵе малпанъёсыз азьланезлы, та сярысь возьматонамы. Тӥ самой активноез, шуом, ёзчимы милям правлениымылэн, Удмурт Кенешлэн. Котьку но йырвизь сётыны быгатэ и сюрес возьматыны. Тау тӥледлы ужамдылы. Владимир Котков 60 арес тырмонзэ пусъе эшъёсыныз. Шаркан ёросысь Петуньки школаын ортчись «Нылпи литературалэн паймымон дуннеез» нимо кыкетӥез ёроскуспо фестиваль сӥземын кылбурчилэн юбилеезлы. Кутскиз но улосчизэс ӟечкылан бордысен. Кузебай Герд нимо йӧскалык премилэн лауреатэз Владимир Котков ассэ шуэ: «Мон Шарканысь Алнаш пияш». Озьы ик вань, писатель вордӥськиз но будӥз Алнаш ёросысь Актэмыр гуртын, нош улэ но ужа Шаркан ёросын. Удмурт лыдӟисьёслы Владимир Васильевич нырысь ик тодмо кылбурчи но кырӟась луыса. Кудогез артист шуэмез потэ на, мон артист на ӧвӧл, мон просто гожъясько кылбуръёс, но лыдӟеме мынам особо уг лу бере, мон соосты кырӟаса сётӥсько. Озьы ик мон кутски вал уго студент дыръя дышетскыкум но. Тани Роза Ивановна Яшина кылбур дышетыны косэ, сое дышетыны уг лу ук. А крезьгур гожтӥд ке, солы кырӟад ке, сое капчигес дышетӥське. Мон озьы кутски гожъяны, кырӟасько, Роза Ивановна вить пуктэ, вот озьы кутскиз вал кырӟан-гожъянъёсы. Ну, собере солэсь, сое кутыса мон солэсь диск лэсьтӥ вал, мультимедийной. Со вань дышетӥсьёслы, школаын кутыны луы мон, котькуд писательлы, котькуд кылбурчилэн кылбурезлы гожтылӥ кырӟанъёс. И сое урокъёсын кутыны луэ, сыӵе диске вань. Университетын дышетскыкузы ӵапак кырӟаны быгатонлыкезлы ик синмаськиз Ирина кузпалыз но. Мон солы синмаськи, куке со кырӟан потӥз сцена вылэ, о ведь, синмаськи кырӟамезлы, соин ик аслам сыӵе чебер кырӟаме уг лу, и туж мылкыд ӝутске, куке данъяськисько, куке со сцена вылын гитараен кырӟа. Кылбураны Владимир Котков кутскиз школаын дышетскыкуз ик. Ужъёсыз печатласькизы «Алнаш колхозник» но «Дасьлу» газетъёсын. Соос ик сюрес усьтӥзы егит гожъясьлы бадӟым литературае. Соин но, дыр, университет бере Петуньки школае вуыса, со нырысь ик радъя литературно-драматической кружок. Шараяны но будэтыны вуоно гожъясьёсты. Пиналъёслэсь тужгес устоосыз ужъёсыныз потэ «Милемын шулдыр» книга. Пинал мед гожъяськыны кутскоз шуыса, кызьы ке но аслад примеред мед луоз шуыса, мед луоз. Вот тани шуом, ачиз руководитель, кивалтӥсь литературной кружокен, кӧня ке луыны кулэ пичияк гинэ, хоть Маршак, хоть Клабуков, шуом, со выллем. Ёросын синйылто дышетӥсьлэсь азинлыко ужамзэ но дэмлало Шарканысь пиналъёслэн творчествоязы юртын ужаны. Озьы 2000-тӥ арын кылдэ «Шарканчиос» нимо литературая огазеяськон, кудӥз туннэ нуналлы элькунамы одӥгез синмаськымонэз луэ. Дышетӥсьлэн бурд улысьтыз трос егит гожъясьёс, журналистъёс потӥзы. Ӵапак со ик инъетэз луиз ёроскуспо фестиваль но радъяны, кытчы Шарканысь сяна пырисько бускель Вотка но Дэбес ёросысь усточиос. Таланто дышетӥсь, кылбур, проза, драматургия удысъёсын усто гожъяськись, кырӟась. Владимир Котковез пӧртэм чебер эпитетъёсын ушъяны луэ, но тужгес вылӥ дунъет адями понна, куке сое сётэ матысь адямиез. Туж лякыт сямо, туж талантливой адями, туж скромной, шуод, о ведь. Солэн пӧртэм-пӧртэм направлениосын произведениосыз вань, о ведь. Со быгатэ кылбур но гожтыны, со быгатэ пьеса но гожтыны, со быгатэ кырӟан но гожтыны, со туж чебер кырӟа но. Туж яратӥсько солэсь кырӟанъёссэ. А ӵем-а кырӟа тӥледлы? Со репетировать карыку, конечно, со кырӟа, котькуд праздникъёсын, котькуд вордскем нунал пусйиськом а, куноос а лыкто, со кырӟа. Соин ик ми туж шумпотӥськом, сыӵе милям, мынам туж шумпотӥсько мон, сыӵе кузпалэ вань шуыса, яратӥсько. 60 аресаз Владимир Васильевич узыр багажен вуиз. 10-лэсь трос пӧртэм книгаосыз, кырӟанъёсыз, пьесаосыз, прозаен ужъёсыз. Та вӧзы эшшо одӥг кузьым. Солэн берло гожтэм «Умой дыр, пичи дыр» повестез «Кенеш» журналлэн кылем арын ялэм конкурсын нырысетӥ интые потӥз. Ну, Володяез, конечно, нырысь ик бардэн адӟо ваньзэ ведь. Бардэн, со гитараен, паймисько кырӟанъёс. Вообще, нылпи кылбурчи, сое адӟиськом «Шундыкарен» ужамъя. Ну, мон алигес, «Кенешын» ортчиз сыӵе, ну, конкурс. Отчы со ыстэм аслэсьтыз пичи дырысь тодэ ваёнэзсэ. Мон с таким, сыӵе шумпотыса, ну, кайф басьтыса, с наслаждением сое лыдӟи, потому что вот мон малпасько, тӥни со, мар со али лэсьтэм, воспоминание, со зэмос литература. Именно зэмос литература, таӵеез ӧй вал на удмурт литератураын. Малпай ма лэсьтыны, быгатӥ кадь. Кудӥз огез, оло, ӧз но пӧрмы, но тырши лэсьтыны, ма малпай вал. Нырысь пичи дыръям малпай одно ик писатель луоно. Со малпанэ быдэсмиз 30 арескын. Собере книгаос поттылыны. Таиз малпанэ, малпан гинэ кулэ ӧвӧл вылэм, коньдон но трос кулэ книга поттыны. Но кӧня ке книгаос поттэмын всё равно. Ӝӧкам кылемъёссэ азьпалан потто, ма бордын ужаны вань на. Ми но куд-ог ужъёсмылы йылпумъянъёс лэсьтыса, та арлы азямы выль чакланъёсмес пуктӥськомы. Мон верасько «Мынам Удмуртие» радио тулкымъёс вылын мынӥсь арлэн кырӟанэз вожвылъяськон сярысь. 2017-тӥ арлэн йылпумъянъёсыз шараямын, вормисьёс ӟечкыламын шуыны луоз. Табере ми ялӥськомы «Арлэн кырӟанэз 2018» нимо вожвылъяськонмес. Нош ик возьмалом тӥлесьтыд СМС куараостэс. Ну, СМС пыр гинэ ӧвӧл, пӧртэм сямен ивортыны быгатӥськоды сюлмады кельшем кырӟанэз, ивортэ гинэ милемлы со сярысь. Озьы ик «Арлэн кырӟанэз 2017» конкурсын, концертын сямен ик адӟомы вормисьёсты. Туэ тани та концертын адӟимы таӵе вормисьёсты. Нырысетӥ инты басьтӥз СМС куараостыя Геннадий Бекмановлэн «Нылылы» кырӟанэз, кыкетӥ инты Павел Кутергин но Татьяна Хохрякова «Туриос» кырӟанэнызы. Ну, зэмзэ но тросэз тани радио кылзӥсьёс тодмало ини куараосыя кырӟасьёсты, телевизор учкисьёс, оло, синмынызы адӟо, кинъёс со, театръёсы ветлӥсьёс тодмало, дыр, троссэ артистъёсты сцена вылысь. Киоссэс но, оло, кырмало. Нош куд-огез озьы ик кыле радио пыр гинэ куараосыныз, кадр сьӧры кыле, кызьы шуиськом. Туннэ ми малпамы тӥледыз тодматыны матэгес, учкыны шоразы Татьяна Хохряковалэн но Павел Кутергинлэн дуэтэнызы. Пумиталэ. Инметӥ лобизы туриос, уллёен, уллёен, уллёен. Выж вылын люкиським асьмеос, егитэсь вал соку мусое. Выж вылын люкиським асьмеос, егитэсь вал соку мусое. Шур сьӧры тон кошкид серектэ, гурлазы туриослы зэммы. Вамыштӥ мон аслам сюрестым, сюлэмам нош ӧз кыльы нимы. Вамыштӥ мон аслам сюрестым, сюлэмам нош ӧз кыльы нимы. Мон ӧй вала, ӧй вала соку, мар сярысь гурлазы туриос. Оскытон кылъёстэ но ӧй кур, егитэсь вал соку асьмеос. Оскытон кылъёстэ но ӧй кур, егитэсь вал соку асьмеос. Улӥмы нуналэз чотатэк, шат ортчоз та егит сяська май. Мон ӧй витьы тынэсьтыд лыктэмдэ, мукетсэ яратӥ но лобо-туриос. Тон сярысь гурлало кадь соос. Арлэн кырӟанэз 2017 вожвылъяськонын вормись, кыкетӥ интые потэм «Туриос» кырӟанэз быдэстӥзы Татьяна Хохрякова, ӟечбуресь, Татьяна. Ӟечбуресь. Но Павел Кутергин, ӟечбуресь, Павел. Чырткемесь. Та кырӟанэз гожтӥз, кылъёссэ гожтӥз Николай Байтеряков, нош крезьгурез Евгений Коноваловлэн. Ну, мон шуысал, пырак Татьяна но Павеллы гожтэм кырӟан кадь тупаз. Озьы потӥз кадь. Весь верам но потэ, асьтэос гожтӥды но шуыса. Но ми бордамы но со кырӟан сыӵе ачиз но лякиськиз но, бурмиз но кадь. И туж тросэз верало кылзӥсьёс но, учкисьёс но, зэмзэ, милям со гожтэм кырӟанмы. Ну, мынымгес-а, мар-а шуо ини, Татьяна гожтэм шуыса. Ну, зэмзэ вераса, мынам кылэме вань, та кырӟан ведь выль ӧвӧл ини, о ведь, ас вакытаз со кызьы ке но вот, ну, калык пӧлын улӥз со. Нош кыӵе ке но вожвылъяськонэ, «Жингырты, удмурт кырӟан» вожвылъяськонэ сое басьтӥллям «Тэлябыт» шуыса. Вот, вуэм дырыз лэся кырӟанлэн, о ведь, кыӵе ке но вот дыр луыны кулэ вал дыр, кылзӥсь кызьы ке кисьманы кулэ вал дыр, мӧзмыны кыӵе ке но вот гуръёслэсь, оло, о. Яке быдэстыны кыӵе ке но, яке быдэсты, о, яке быдэстыны. Ну, сое шулдыр ӝыт кыӵе ке аръёсы кырӟамын вал ини, со 90-тӥ аръёс котырын дыр. Мон сое случайно гинэ интернетысь шедьтӥ ини, гожтэм бӧрсямы со кырӟанэз. Но соослэн воксё мукет быдэстэмзы но со. А ми вот тани Татьяна Хохряковаен сое воксё мукетсен асьмея адӟим сое. И кызьы адӟим, озьы ик лэсьтӥм. Милям со, зэмзэ вераса, нырысетӥ экспериментальной дуэтмы. Со кырӟанэн, о. Со кырӟан тӥледыз вордӥз шуыны луоз, дуэттэс. Озьы-а, мар-а? Озьы шуыны луоз, а. Ог-огдэс кызьы адӟиды, шедьтӥды, чагыр синъёстыя? Ну, дуэтэ. Мон Пашаен тодмо 2013-тӥ арысен, нырысьсэ мон тае адӟи, город Воткинскын вань сыӵе «Забава» ансамбль, вот со ансамблен та кырӟаз шудӥз но, эктӥз но отын. Ну, синмаськымон, егит пияш, ассэ, ну, коллектив но егит ук отын. Синмаськыса учконо со егитъёслы но. Ну, озьы луиз, что та Шаркан дораз бертӥз ужаны и ужан дорын, а мар-а, тазьы вераськыса но, нырысетӥ пумиськонмы вал сыӵе матысь «Элькуновидение» дасяськоназ, таслэн «Тулкым» ансамблен. И берло тани Эстоние кошкиз но шуэ: весь мӧзмыт, видимо, пукыны, ойдо, Таня, утчаломы, эскеромы кырӟан гожтыса. Калыклы яраз ке, яралоз, азьланьтом, ӧз ке яра, кыллёз шуыса. Но Паша ачиз но та кырӟанэзлэсь историзэ, может, вераны быгатоз на ай. Артысь гуртысь кенакъёслэсь. Милям Артысь гуртын вань Пипиё нимыз, со удмурт кылын, ӟучен. Со Шаркан ёросысь. Шаркан ёросысь. Шаркан ёросысь. Кыкнамы. Учкисьёсмылы вераны кулэ дыр. Ачид кытысь? Ачим мон Карсашур гуртысь, Шаркан ёросысь. И артын вань удмурт гурт Пипиё, ӟучен Чужегово сое шуо. И отын мон трос ар ужай удмурт ансамблен, фольклорный ансамбль можно сое шуыны. И соос мыным тае кырӟазы нырысьсэ как раз 14-тӥ арын та кырӟанэз. И как та кырӟанэз кылӥ мон, и сразу малы ке но мынам син азям потӥз Татьяна Хохрякова шуыса. Я малпасько, одно ик соин тае быдэстом. Сэре тӥни озьы кариськоно луиз ке, кошконо мыным луиз бере Эстоние, и «Тулкымын» всё равно секытгес ужанэз луысал ини отын. И тросгес калыкез. Тросгес калыкез но, и Татьяналы тани мон ӵектӥ, айда асьмеос ваче асьмедыз дон поттом шуыса. Сэре тӥни та кырӟан вылысен кутском шуи. Со уг ӧз шу, озьы милям ӵош ужмы пӧрмиз. Ну, тодэммыя, тӥ интернет пыр герӟаськыса, озьы репетировать но кариды, о. Соиз озьы скайп, та шуэ, одно ик скайпед вань-а, ӧвӧл шуисько, одно ик зарегистрироваться кароно, пыроно, усьтоно тыныд, малы ке шуоно, азьланяз современной улоно, ужано. И вот тӥни озьы зэмзэ но туж юрттӥз со кылбур, собере тани та туръёс сыӵе пумитазы, и шуисько, Паша, ойдо одӥгзэ кырӟан гожтом на сыӵе лирической пуштросъем. А вань-а, шуэ, тынад, мынам, шуко, кылбуре вань, и гуре но вань, мон талы шудӥсько. Мыным яраз, шуэ, таӵе кылбуре, шуко, мыным яраз. Мон талы вазиськисько, малы, ӵемысь, малы ке шуоно, та, мон тае лыдъясько ни со специалист шуыса со удысын. Малы ке шуоно, дышетскемез но вань, со ласянь трос юанъёс кылдо ке, вазиськисько ни, тӥни сыӵе, музыка но гожтоно, крезьгурзэ гожтоно луэ ке, одно ик кылзы ай, шуисько, маиз ке умойтэмез вань-а, ӧвӧл-а. Яке яраз ке, яраз, ӧз ке, ӧз, маиз ке но тупатоно луоз шуыса. Озьыен, Паша, тон Эстониын артистлы дышетскиськод? Артистлы мон уг дышетскиськы, мон дышетскисько доктор философилы в области гуманитарных наук нимаське со. Эшшо одӥгез кырӟась тодосчи луоз. Собере сцена вылын философствовать карыны уд кутскы-а? Ма, косӥды ке, кутском но, оло. Сны-сновидения кылсярысь. Учконо ке, котькуд кырӟан со философия, философлэн синмыныз учкыса быръёз ни кырӟанъёссэ. Озьы, озьы. Мон малпасько, та тросгес реалист, наверно, шуыса. Мон тае ачим кыӵе ке но бергатӥсько ни философ луоно луыны шуыса. Ну, мынам со философия, со нимыз гинэ сыӵе, со сыӵе структурное подразделение пыре, мар-а шуод. А так, милям со всё равно связано и лулчеберет удысэн. Лулчеберет удысэн, о. Удмуртъёсын конкретно. И мынам уже связано ик, шуом-а, мар-а, тросгес кызьы вал азьло, экто, кырӟало, музыказы кыӵе вал, и кызьы али сое потто, возьмато. Ӵошатыса. О. Анализ лэсьтӥськод. И тӥни та кырӟан ӵап интыяз луиз, тынад исследовательской ужедлы тупамон луиз. Озьы. Кызьы сое азьло быдэстӥзы, но кызьы со чузъяськиз туннэ. Ага. Кызьы со улонэз кутскиз, кызьы азинтӥськиз, ведь трос ведь кырӟанъёс, кудъёсыз, ну, ышо, быро. Ышо но выльысь улӟо. Кызьы вашкала кырӟанъёслэн люкетъёссы, яке отысь валатонъёс пыро туала кырӟанъёсы, озьы-а? Кызьы Татьяна Хохрякова вашкала удмурт крезьгуран амалъёсты кутэ ужаз. Татьянаез тани асьмеос тодӥськом вал кырӟан гожъясез сямен, о, ведь «Тулкым» ансамбль ӵапак тынад кырӟанэныд, «Кырӟан но мон», вормисе потӥз. «Сюлэм куара» нимыз. «Сюлэм куара». Милям ми доры вуиз «Кырӟан но мон», со кык нимын озьы ик кулэ кырӟан. Ну, ӵок, мед луоз озьы. Собере кылем арын но, 2017-тӥ арын, Элькуновидениын озьы ик Татьяна Хохряковалэн кырӟанэз быдэстэмын вал Шаркан ёросэн, Александра Протопопова. «Тон суреда». «Тон суреда», о ведь, кырӟанэныз учкисьёслэсь тужгес трос куараоссэс люказ. Ну, шумпотымон. Туж емыш ар кылем арын. Арлэн кырӟанэз но тани кыкетӥ инты. Отын ачиз табере кырӟась сямен возьматӥськиз ини Татьяна. Ну, шумпотымон, зэмзэ но кырӟанъёс вордӥсько но, со кырӟанъёс калыке пото шуыса. Мон малпасько, юнме шорысь ӧвӧл дыр со уж, калыклэсь сюлэмзэ, пушдуннезэ, пушдунне шуиськом ук сое, валанзы вань ке сое, мае возьматыны тырше автор, и кызьы сое вуттэ сцена вылын но кылзӥсьлы но кырӟась, кылзӥсьлы но учкисьлы. Мон малпасько, со ог-огдэ валан, учкисен, кылзӥсен, кырӟасен. Со вуттэ кыӵе ке но йылпумъянъёсы, и со йылпумъянъёс юнэсь, ну, результатэз луэ солэн, шуом-а, мар-а. Али выль кырӟанмы милям вордӥське. Вот. Павелэн ӵош. Ну, гожтӥ мон крезьгурзэ но, кылъёсыз но мынам тоже озьы ик. Ну, практически, шуомы, со матын ни, дась лу, пока Паша татын, ми сое гожтыны кулэ, выль кырӟан вордӥськыны кулэ. Дышетскемдыя кин тӥ? Мон удмурт филология факультетэз УдГУ йылпумъя ай. Кылчи, ачим, кылъя да, дышетӥсь. Да. Ну, филолог, шуом-а, мар-а? Ага, а крезьгурчи? Крезьгурчи ӧвӧл, мынам дышетскеме ӧвӧл. Соин мар сётэм, о, тӥледлы? Озьы мон шуисько ни, соин ик, но вань Чипчирган школаез, туж ӟеч школаез Татьяналэн. Да. Паша ӵемысь шуэ, та, ну, талы бадӟым тау, что бордам со вань. И со шуэ, со Инмарен сётэм, Таня, быгатонлык ук со, шуэ. Эн бадӟыматы, шуисько мон куд-ог дыръя. Шӧдон, крезьгурез шӧдон. Ну, шӧдон сяна мылкыд кулэ на ук ай, тани Татьяна кема дыр ӵоже ужаз школаын, школаен кивалтӥз но ведь. Вал сыӵе дыръёс. Со мылкыдзэ нокытчы но ватэмез ӧз луы, бен. Так и сцена вылэ ик вуиз. Бен, бен, озьы. Ну, сцена вылысь мон ӧй кошкылы, котьку быгатэмея гуртын но, ёросын но озьы ик ӧтилӥзы ӵемысь. И сузэре но ужа бере вал тани Зюзино культура юртын, отчы но ӵемысь вуылӥсько вал мон. Но табере али отын кивалтӥсько ачим. Кырӟась артист луыны дышетскон сярысь малпан ӧй вал-а пинал дыръяз? Вал, вал, даже нырысетӥ курсын дыръям, куштыса, дышетсконме куштыса малпасько вал крезьгуръя, ну, культпросветучилище вал соку культурая, о ведь. Всё, ваньзэ малпасько, кушто и кошко отчы. И соку шуак йырам шуккиз: малпаськы ай, Таня. Калык, адямиос сыӵе курадӟыса поступить карыны выро, поступить тэнзы потэ дышетскыны, а тыныд со сыӵе капчиен сётӥськиз, ма тон со ёзьы ваньзэ пыдулад лёгамед потэ. А азьланяз улон возьматоз ай. Сыӵе малпанъёс йырам шуккизы соку, ну, тӥни. Ну, йылпумъя, ну, а улон ас интыяз ваньзэ пуктэ, всё равно. Павел, а тон кырӟан-гожъянэд на кутска? Кутскиз ни. Мынам одӥг кырӟанэ гожтэмын ук. А, «Тулкым». «Тулкымъя». «Тулкымъя», тӥляд валля арын со луэ ини, тоже арлэн кырӟаназ пыриз. Но мон сое ӝыны ар вынаши вал-а, мар-а шуод. Бон одӥг кырӟанэд дан потса эн кылльы. Чебер кырӟан. Эшшо мае ке гожтэ. Одно ик гожтом ай, тыршом, тани. Сыӵе капчи уж ук со, кырӟан-гожъяны, гожъя. Малы кырӟан? Ну, мынам гурез вань ини так ке но, сое тоже ужан кулэ на ай. Как раз мыным со лыктӥз тодам бертыкум. Гужем бертыкум-а, мар-а, валаськыны, Санкт-Петербургын как раз ульча кузя мыныкум. И Санкт-Петербургын ульча шоры ик дугдыса, мон пока йырам, шуисько, сэрыт, сое тоже гожтӥ телефонам. Малпасько, калык ортчыны ма шуса та малпало, шузигес-а та, капчи визьем-а татын сыло шуса. Огнад сыӵе ӧвӧл дыр Санкт-Петербургын. Ну, бен, отын шедёз ини. Котькыӵез но. Но зэмзэ ке, Паша, отын Эстонияд но ӵем астэ возьматыны кылдӥз-а сцена вылын? Зэмзэ ке, ӵем, о, ӵем, тани котькытчы монэ ӧтило, али куинетӥ ар дышетскисько бере, ещё тросгес ӧтило ини котькытчы. Кытчы? Каждый ар ветлӥськом Ригае фестивале. Озьы ик Эстониын пӧртэм фестивальёс луо. Удмурт кылын кырӟаськод-а? Удмурт кылын, одно ик удмурт кылын, эстон кылын шуак ӧй дышет на кырӟан. Дышетӥм но вал но, со вуниз ини мынам. Отын эстон кылын кырӟасьёс соку мо асьсэлэн удмурт кылын кырӟасез ичи. Кылзо-а? Кылзо, туж ярато, тани «Юмшан гур» вань коллектив Тарту городын. Соосын тани ужаляськом, кырӟаляськом, мараськом. И озьы ик Таллинын вань коллектив, «Ошмес» нимыз, соосын тани мон али тросгес ужано луи. И соосын ми ветлӥм Ригае, Финляндие потамы, сэре эшшо Финляндие ӧтизы вал на ай но, мон бертоно кариськи гуртэ. Шаерез быръиз, шаермес. Арлэн кырӟанэз конкурсэз. Малпасько, кызьы куинь свет астэ адӟытэк кылёд ай сэре. Тани тӥ шуиды, выль кырӟан дасяськоды ини, дась ини со, ӝоген сое кыломы. Нош выль конкурсъёсы пыриськыны кыӵе мылкыдды тӥляд? Ну, конкурсъёсын... Таре кырӟась сямен-а, яке кырӟан куризы ке кинлы ке гожтыса? Ну, малы ке но мынам сыӵе кыстӥськон ӧвӧл конкурсын ачим потыса, астэ возьматыны. Мон тазьы но малпасько, сцена вылэ тырмымон потаськомы, и конкурсэ мед потозы выль нимъёс, выль адямиос. А куриськон луиз ке, мон тыршо гожтыны, лэсьтыны. Мед гинэ калыке потоз, калыклэсь, шуомы, лулпушсэ, сюлэмзэ шумпоттоз. Мед озьы луоз. Туж бадӟым тау луэ туннэ лыктэмдылы. Ӟеч дышетскы витьёслы гинэ, я. Я. Нош, ну, выль кырӟанъёс но сӥзисько, мед кылдозы, я. Я, я. Санкт-Петербургын-а, Эстониын-а, Тартуын-а, удмурт гуртын-а, шуом. Бадӟым тау. Тӥледлы но сӥзем потэ, таӵе ик сюлмо чебересь кырӟанъёс Инмар мед юрттоз кылдытыны. Туж бадӟым тау тӥледлы, да. Ачиз соиз ӧй вера. Ярам, зэм но, таиз серекъян, вераськон вискын ми оскиськомы, милемлы но оло мар ке но вордӥськоз шуыса куинь светъёслы, ведь шумпотыса быдэстысалмы. Нош огъя дуэттылы азьланяз но сӥзем потэ, зэм но, тазьы ик тани вот, калыклы шумпотон вайыны сцена вылын ужаменыды, кырӟаменыды радио пыр но, ведь калык туж яратэ, туж куре кылзысьёсмы, ну, со сярысь веранэз ӧвӧл ни, со сярысь возьмато тани вожвылъяськонлэн но йылпумъянъёсыз. Ужалэ. Одно ик тыршом, ялан шуисько, что одно ик тыршом, выром, ужалом. Мон малпасько, калыклэсь но тӥ но шумпотон басьтӥськоды, кужым но мед басьтоды со яратэмзылэсь, дунъямзылэсь. Выль кырӟанэз возьмаськом. Пашаез возьмам потэ татын дышетскыса, ӧнерчи луыса ни шаерамы лыктыны. Адӟом. Ӧтиськом. Улон возьматоз, я-а? Туж кескичесь синъёсыз солэн. Люкиськонмы азьын эшшо одӥг конкурсмы сярысь вераммы потэ. «Мынам Удмуртие» телерадиокомпания но «Удмурт дунне» газет нош ик яло, сяме пырем ини шуыны луоз, калык юалляськонэз. Адӟем карымон. Асьмеос ӵошен быръёмы пӧртэм удысъёсын ужась, тыршись, оло, дышетскись но, тужгес йӧно, дано, быгатӥсь, азинлыко, одӥг кылын вераса, адӟем карымон нылкышноосмес но воргоронъёсмес. Кыӵе номинациосъя адӟем карымон нылкышноосмес но воргоронъёсмес быръём, тододы «Мынам Удмуртие» радиоез кылзыса, «Удмурт дунне» газетэз лыдӟыса, отын но ивор луоз, озьы ик «Мынам Удмуртие» телерадиокомпанилэн сайтаз та ивор луоз. Кылзэлэ, учкелэ, лыдӟелэ, тододы. Но куараостэс сётъялэ. Нырысетӥ южтолэзе Ижкарысь Удыгаз шутэтскон интыын сӥё-дано йылпумъянъёс лэсьтом. Нош туннэ чаклам ужъёсмылы йылпумъянъёс лэсьтыны луэ. Тӥлян передачамы быре, соин ик ми гыжысь-пыньысь басьтӥськомы мукет арнялы дасяськон борды, мукет пумиськонмы борды. Тӥ но ӟеч малпанъёстэс ӟеч быдэстыны Инмар тазалык мед сётоз. Ӟеч луэ.